Ka pai. Ka pai kei te ara tuatahi ko Waiheke High School, ko Te Kura Māori o Porirua, ko Hamilton Girls High School kei te ara tuatoru, ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Pihipihinga, ko Ko Cullinan College kei te ara tuarima. Aroha mai te whānau, kei te ara tuaono ko te kura o Kokohuia, ko Francis Douglas Memorial College kei te ara tuawhitu, ko Western Springs College kei te ara tuawaru, ko Taupo-nui-a-Tia College, ko Hastings Boys High School kei te ara tuangahuru, kei te ara tuangahuru mā tahi ko te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū Ngāti Porou, ā, kei te ara tuangahuru mā rua ko Wellington High School. Koinei te whiringa whānui tuarua. I raro iho i te 19 tama me ngā kōtiro, 250 mita. Te āhua nei kua whakatū i te haki mā. He aha te tikanga o te haki mā wairua toa? He, he tohu o te whakamua atu ki te rārangi tuarua matua. Ka pai. Ara ko te haki whero, ko te haki e tohu ana i te Pātata. Kia pātata atu ki te rārangi matua. Arā, ko te haki whero tērā, tēnā koe Wairua Toa. Ko te tikanga o te haki whero kia pātata atu ki te rārangi matua. Kia kaua e hipa i ngā Haki kei te rārangi. I reira. Oh, te āhua nei kua whakatū i te haki pango. Te āhua nei kua... Ko ētehi whakahaurua kua hipa i te rārangi matua. Ā, ko te haki kākāriki tērā kua whakatūngia. Kōkiri. Tweets. Ō, e kitea ana i ngā ākonga e tino urukaha i roto i tēnei. Te āhua nei ko te ara ngahuru mā rua, Wellington High School, kei te ārahi i tēnei wā. Ko te ara tuatoru tērā, ko te āhua nei, me te ara tuatahi e tino pātata ana, arā, ko Waiheke High School kei te ara tuatahi, ā, ko Hamilton Girls High School kei te ara tuatoru tērā. Kia kaha! Kia māia! He tino rawe ēnei mahi e te whānau. Ooh, tino Tahua nei tata. te ara tuatahi, tuatoru. Tuarima. Tuarima anō hoki. Tino pātata ana, tino pātata ana. Ko wai Ākina, ka ākina. toa, ko wai ka Ko toa. Cullinane College. Te āhua nei. Tino pātata ana tēnei e hoa mā. Ko wai i toa i tēnā? Ka kitea ākuanei, arā, ko te ara tuatoru ko Hamilton Girls, Hamilton Boys High School. Ka rawe, kōtiro mā tama mā. Tiro ki a rātou kanohi. Māmā noa, nē, māmā noa. Harikoa. Tino harikoa. Anei te whakahokinga whakaaturanga, heoi anō, Te āhua nei i tino tata i te timatanga, waihoki te mutunga hoki. Koinei te whakataetae waka ama 23, e 2,300 ngā tauira, 100 tāpiri atu, nui ake rānei, ngā kaitūao, 1,040, 141 ngā kura. E rima ngā rā.